What is this? Oga Jonas, what is it now? Is this food for sacrifice to idols or is it for human being to eat? I don't understand though. You don't understand? Yes. Let me rephrase my question. Is it a 250 naira food or is it 25 naira food? Oga Jonas, don't you see that everything is costly in the market today? Eh? The fuel price is high now. What's the matter with everybody? Price of oil. The fuel is 86 naira 50 kobo everywhere. Let me give you money so that you can help me and buy. Because it's like you have connection there. Come, where you wan carry my money go? What do you want? I see say call wey you dey make dey important pass the market wey I wan buy na. So I say make I try that shop wey dey there. See you. No be like that. I wan correct the lie. Eh? Wey somebody don go lie put for my head. Now I dey correct so. Eh? And I know say na your oga na him go don lie this lie, but that one na between me and him. What you want? Give me fuel filter. Bring money. Oga Power, no rush me na. Ma check this thing, ma no go buy fake. Give me money, they don't sell fake here. Give me money. Wait, ma check am well. You say na how much sef? You don't know how much they sell fuel filter? Ọ bụrụ na ị na-alụ tụbọtụ kaba ka imezuo ya ịbụ ha. Livy, where's the fuel I asked you to buy? Oga, the kind waka wey I waka today, since wey dem born me, I never waka that kind waka. I tire. Abeg, I for like take one shot. Make I take download. Would you shut up and tell me the reason why you didn't buy me fuel? Give him five. Oga, the thing be say, all the filling station wey I go buy fuel, all of them dey say 130, 140. 130, 140. Nobody gree reduce 1 naira for me, so I can put even for my pocket. Nobody. You mean, despite all this announcement from the federal government, they are still selling 130, 140? Wow. Oga Jonah, you see all these things wey government dey talk, you no dey even touch those marketers at all. Dem dey still dey sell the thing for 130. You know the one wey dey pain me pass? Government come even still come announce say e get fine of 2 million naira. Yes, 2 million. I have it. Wey dey if you no compromise. All these people I go dey tell. Come. Excuse me. Oga, Oga don dey come. Yeah, you. You. Yes. Go to the car and bring the things and put it. All of them. No, half of it. Okay, come, go, go, go and bring what I asked. Okay. Oga Jonas the engineer. Oga Jonas the engineer. The class one engineer we get in this environment. Come. Wow. This one wey you carry toothpick, no tell me say you don go Madam Tasty this early morning. Na there I just dey come from gbam. My brother, man have to eat o, because na the thing wey man chop, e go carry waka. So na so you dey fear death? Ah, I have to fear that man o, because nobody know when craze go enter him head, you go begin look for who you go carry waka. How? How? See, see, one of my neighbor die last night. Wetin dey sick am? I no know, they say na just ordinary fever. Na make me dey careful. I have to. Na wow. How far now? Hey, make I bring board now. Make we. One, one. You see, eh? Wetin dey for this life now? Chop and drink, satisfy yourself and be happy. Na so. Finish. Make I bring the board. The board. I do work here now. Eh? Ihe onye riri ka ọ bụ na. Ọ bụ mmalite afịa. Hey, Madam T, the Madam Testy. Libi, libi. Madam Testy, Madam Testy, go sit down. Go sit down. Una welcome o. Yes, so Madam Testy, how the business dey go? Ah, we dey push am small small. Oh. How una side na? We thank God too. We thank God. We thank God. Madam T, these are my new boys. Eh? Boys, this is the Madam T I dey tell you about. This na the only woman wey dey cook food for this our mechanic village. Wey any man wey chop am go house, he no go chop him wife own, including our oga. Madam T, Madam T. This is our new boy. Libi, libi. Eh? Una welcome o. Thank you, thank you. So boys, wetin I go put for una make una chop now? Very simple. Just give us, yeah, give me rice or egg, put or meat, you put, no problem. Okay, your second nko? Give me the same thing. Okay, no problem. See, eh, I be the only original Madam T for this park. And wetin I dey do be say, when new customer come for our park, I dey welcome them well well in a special way. So the thing wey I dey do be say, I go give una free food now. The food wey una wan chop, una no go pay for it. Hey! Hey, yeah. Madam T, please, oh, give me two plate of fufu, egusi, with egusi soup. Please put the meat that has fat. And when you want to put the egusi, please go down, down very well. Well, you can give me that one that used to be strong. I don't want watery soup, please. Libi, I don hear you. I know say you go pay money for your own sha. Why my own go come different? Why I bring boys wey dey come chop for here? I no see other shop where we carry them go. Yeah? Now you dey tell me this thing. Abeg, na for you. Na so we dey take do. The one wey I comot for you, I never try, abi? Shey the money wey I no collect from your boys, I never try? Eh? Abeg, you go pay money. Ah ah, na wetin now? No be so, no be so, madam T. No be so they do am. Libi, na because you be apprentice o, na im make me dey consider you sometimes. And because you bring new customer come today, I go give you free, na only for today o. After today, you go dey pay money. Aka na-alụ welder. Shey you hear? Alụkwuo nkịta otele. No problem. No problem. Apprentice go soon become oga. You hear me? Apprentice go soon become oga. Put that good food very well. Madam Christy, you exercise a little patience with us. Huh? The problem with your vehicle is a very small matter. Really? Yeah, we'll just tackle it. I'll get my boys to do it now, then you'll go. So what kind of problem is that? It's the filter and the nozzle. So we'll just change the filter and then service the nozzles, and you're done. Yes. No, I believe in you. Thank you. Sito. Oga. Come, come. Where the others? Oga, they go chop. They go chop. If they like, they learn, no. If they like, they no go learn. That na their cup of tea. You go madam car, eh? You go change the filter and service the nozzle. Then madam go begin go. Oh, come with me. Madam, just be patient. Wait for us. All right, sir. Thank you very much. Madam, good morning o. Good morning. Where these people now? Where they come dey? Hey, Oga Jonas, good morning. Morning. Hi. Ah. Huh? This one wey don reach here this early, everything well so? E no well o, everything no well at all at all. Na my pikin o. E just develop high blood hypertension, abi na wetin I go call am. The body just dey hot. Eh? Na him I say make I rush come collect people money from people wey dey owe me. Make I go treat am. Yeah. Sorry, sorry. But how im dey do am? How e dey do am? Eh, e dey complain say body dey hot, e dey vomit. E dey say chest pain, e say sore throat, e dey go toilet. Every minute e don rush go toilet. I don tire. Eh? I no know whether na diarrhea. I no know. I don tire o. My sister, sorry o. Abeg, you get plenty rats for your house? Which kind question be that one? Wetin concern person wey dey sick concern rat? No vex. Because all these plenty things wey you dey do your pikin, eh? Na the symptom of Lassa fever o. Lassa fever? Abeg, which one be Lassa fever? Educate us. Oh, my brother, na the seminar wey dem do wey I follow dem go. Hey. Na for there I go hear say this Lassa fever don dey since 1969. Hey. Wait o. Now we no dey hear of am like HIV and the Ebola virus disease. That na because government never give am the attention wey e need. Abeg, how this Lassa fever dey take affect person? Eh? Na from contamination of rodents, rat shit on our house things, hey, cooking things, dirty environment. If rat dey play well well for your house, na all these things na im dey cause am. Eh? Madam, if rat dey your house, make you find way kill them, kill all of them o. Hey. Because you see this sickness, eh? This Lassa fever, e dey kill pass Ebola o. Ah, my own don done o. Eh? All this wicked, wicked rat wey dey my house. If I catch them, I go kill them after one after the other. Eh? Dem plenty. Abeg, no panic, eh? Hey. First and foremost, make you carry this your pikin go the nearest hospital. Hey. Make dem fit treat am. Ah. Oh, oh, oh. E get cure? No, e never get cure. Ah. But the news be say disease control agency dey say they fit control am. But how, wetin person go do make e no get this disease at all? My brother, prevention is always the best. Keep your environment clean. Keep your cooking things clean. Wash your hands very well before you eat. Na the only way to prevent am. My life o, see my life, see my life. Where I wan see money go carry this pikin go hospital now? Oga Jonas, my own don finish o. Oh. Hey, na make me come o, make I see if I go collect money from people wey dey owe me o. I no owe money. My sister, no come. Eh? Ah, make I come. Eh. No dey cry, no dey cry. Nothing go do your pikin, yeah? Yeah, take this one. Add am to the one wey you get. Ah, thank you, thank you. Madam, God bless you. Come, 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 come. Oga Jonas. Eh? See my life, see my life. Oya, join this one. Ah, hey, hey, Oga Jonah. Thank you. My leg fine o. This my leg dey, I talk am say my leg, I no dey come last. Where my own na? Make una share my own give me. Oh, yeah, e better sef as you take come so. Eh. All the money wey dey owe me, abeg, I wan collect am. Okay, make I go treat my pikin. If na that, e get one message wey I wan go, eh? When I come back, I go. No dey go anywhere. Abeg, pay me. I wan go treat my pikin. My pikin no well. Wetin dey do am? Ah, e dey sick. E dey vomit. E dey shit. E just, everything just dey do am. Hey! Oga Jonas, na so the thing dey start o. You never hear? No touch me. Ah, abeg, give me my money, no touch me, no touch me. Agu, give me my, Agu. Sorry, madam, please, let's check whether my boy has finished your vehicle. Please, come with me. For this una mechanic place o. Eh? Hi! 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 Eh? Which kind thing be this? Eh? Hi! Not even alert sef. If to say this thing enter now, by now, for dey sing God win for my life. Eh? See, now, no be one remain, only one. This thing for enter. Iron. Alpha. Show don mature. Show no mature, abeg. Show no mature. Show no mature. Eh? For this two show, na only my last money, only money wey remain for my hand, na I use go play this two show. I no come enter. If person see how they take the complain now, e go be like people go dey pity you. You know say your talk no good. Na im be the one. See, wait. If you fall on top me again, I will do it. Iron, you deserve this laugh. So wait o. Two sure don be zero sure now. Eh? Iron, I don tell you, make you comot your hand from, you see that thing wey you dey call two sure. Comot your hand from that thing. You say no. Now you see where the thing land you. You dey here, you use tongue like snake. You never see anything. Na this falling of, if you fall for my body again, I go do with you. Wetin be that one? Eh? Hi. Make we talk important thing. Eh? Abeg. We go. Make I tell you important thing and stop all this your laugh. Talk. Which kind thing? If the person dey talk reasonable thing, dey talk another thing. Abeg, you go pay for my transport. As you see me like this, I dey empty. Shishi I no get again. Abeg. That one wey you talk now, good o, I for do am, but you know say you for ask me why I dey put interest. Why I dey ask you all the time whether sure don mature, whether sure don, or too sure, wetin you dey call am? Because say if you check me now, if you search me, nothing, nothing like naira, nothing like kobo dey inside my pocket. Even if you put hand, I no go even see white paper here. So na make me I dey put mind, make I know, make I even dey pray make you win sef, because I no get. Hey! Kobo, nothing dey. Ah! In fact, the one wey dey pain me pass be say hungry wey dey wire me for this place, eh, e dey shake my body like engine. Eh? Na be say we go trek am now. Oh yeah, we go trek am. Sorry, eh? Na so, na wetin suppose be. Hmm? And you know say hungry, if hungry come, you no dey knock. If hungry come now, him go just open door, bah, like this. See, na this one na im dey pain me pass o. How you go dey knack me? If you dey talk, dey laugh, no dey touch me. Eh? Which kind thing be this? Too sure. Too sure. Hi, Nwanke. It why? You see it? I told you, you know. Anọtagburu nwanko kaina. Kaina, kaina, anọtagburu nwanko kaina. Elegenege ya he. Anọtagburu nwanko kaina. Kaina, kaina, anọtagburu nwanko kaina. Elegenege ya he. So you see, you no dey run go anywhere now. You know say I guide you all round. Itawai. Una well done o. Eh, you're welcome. Try. Hey, you don enter. Oga Jonas, wetin happen? I no come see you for my side today. You no even come chop. You no send one of your apprentice make dem come, make I give dem food for you. Wetin happen? You dey vex? Whether you dey vex or not, must see eat your food every day. And na you be the only woman wey dey cook around this place. Jonas, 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 Jonas. Ago, you hear your name? Eh? How you come dey drink Panadol for another person headache? Na you headache dey worry. Abi I follow you dey talk? Madam Tessy, no vex, abeg. Okay, Oga. The thing be say, I no get appetite. That's why I no come. I no get appetite. You no get appetite. No wahala. Na because your boys come chop. I come see say two of them, dem be new apprentice. I come give them food. I no collect money from their hand. Just to welcome them and to show my kindness. Now I say make I tell you. Kind woman. Ah, you do well o. Thank you. You do well, thank you. Aye. I say make I use the opportunity come ask you whether you dey vex for me. Make I come beg you now. If truly you wan beg him, if I arrange the food come now, we go dey look the food, come dey put mouth into the matter. Just come dey beg for ordinary mouth. Ago, you be Oga Jonah spokesman? Why you dey put your mouth for the matter wey no concern you? Na me be spokesman. If I arrange the food come here, as you know say you come to appease the gods. My friend, you don do, you don do, eh? Madam Tasty. Yes. The thing be say we dey fasting for our church. Ah, if you talk since now, eh? But that one no problem. You go still send your boys make dem come, make I put food for you to chop. So you go see strength waka go. Eh? I go send them. Thank you. Thank you. Busy body. My friend, this one wey this woman dey force you say you must chop this fruit food by anyhow. You sure say she no put am anything? And if she put something, who that one go catch? Me? Abeg. See, I dey advise you now as my best friend o. If they carry that food come, no chop am o. If I chop am, wetin go happen? Ha! No chop am o. So wetin go happen to the food now if I no chop am? I go chop the food now. You know say that kind thing no dey catch me. You go chop the food. I be cuckoo. Because of this thing wey you talk, I go chop the food. Hey, Oga Jonah, no chop o. Wetin go happen if I Because of me nothing. You know now. Wetin? If you carry spanner, you go come drop am go dey pursue Madam Tasty. Igbo people dey call am Echezonam. Echezona. Make you no forget me. Because yeah, no, abeg, abeg, abeg. You go need am. Abeg. You're not serious. Spanner, spanner, spanner. Hi! Anybody wey you bless, you don bless am. The gift wey you give now, time don come. This is my opportunity. Hi! When I don enter weekend, see this weekend, na im be my own. Money dey o, money no dey. This weekend, the money go pay me. Because this my leg now, if I gather enter that joint for this weekend, I go mesmerize everywhere. I want them to spray me like never before. At least now when money no dey my pocket. Yes o. Be like say I don forget which kind dance and which kind song I go use o. Good! Ha! Spanner, super, super, spanner. This is Ife Chiginyere gị. Okay, let me use Spanner lele, maselema. Spanner lele, maselema. Ife Chiginyere go, maselema. Ife Chiginyere go. Spanner lele, maselema. Spanner lele, maselema. Ife Chiginyere go, maselema. Go sika no wado. Maselema, bobo, bo, basuwe, bobo, basuwe, bobo, basuwe, bobo, basuwe, bobo, basuwe, basuwe, basuwe. Hey! Ewo! My oga don eat me today o. Gbagaragba Ogba don implicate me. Hey! And this thing na im be the last portion of the food wey this man get. Oga don kill me today o. I no get shishi for pocket to go look for food somewhere. Hey! Hey! Oh! Why now? Why now? Why they do this rehearsal? Why now? Oh! Hey, Engineer Jonah, na this guy I dey tell you. Say, get as the body don be. See, even the tire no good again sef. So if person buy, change all this thing. That's why I say make you reason am now. Na tire you dey look, abi na motor? You follow? That's why I say if you gree for 200,000, I go buy am. 200,000, I go buy am. Yes, you dey price motor like say na pepper. I know. I know say na motor. Eh? Ah, Spanner. Where the food na? Abi the food don finish? No. Yes. No. Which of the above? Oga, none of the above. You know say as I dey come, you know say road no good, so I come kick my leg. The food pour. For ground. Spanner. Oga Jonas, you don see the food wey I sent you? Ah, this my oga here say he don throw away. Ah, Spanner, why you come throw away the food wey I give you now? Follow me, ask am o. Hey, you be small pikin, you no dey see road. Wetin dey worry you sef? Ah ah, ah. See this pikin o. You be small pikin, a man like you. Oga, I came to tell you that I don close o. I want to go. Eh? Don't mind him. Dey do dey play o. Do dey play, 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 I'm sure. Just forgive him. Go, tomorrow we go play again. Nonsense. Bye bye, jare. You see wetin I dey tell you? Na lie she say she wan come check this thing o. She wan come check whether you don chop the food. You know say I dey tell you say e be like say she put something inside that food. Wait, this boy sef. You don go, Spanner? Don deny somebody a wonderful opportunity now. Oga Jonas! Oga Jonas! I don't like it o. Na wetin? This is getting too much. Na wetin? Why you dey shout like that? Eh? Wetin dey vex you? Oga Jonas, abeg, help me warn your boys. Warn them for me. Warn my boys, wetin dem do? Can you imagine? The pipe I kept for using on my customer's car, I no see them. I no see them again. Come, you dey craze? So, when your pipe miss, na my boy steal am? Oga Jonas, Oga Jonas, one of your boy have been caught the other some time ago, stealing someone engine oil. He must well steal my own. Eh. Please, warn them for me. Eh. Warn them, I'm not coming again, no. I no blame you. Come, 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 come. Hope say you dey buy iron. I dey buy. You dey buy iron? Yeah, you get to sell. I get plenty. So how much you dey buy? How much you take dey pay? How much you dey sell? This one wey I dey ask you question. You dey use question dey backfire me. Me and you, we fit do this business o. No be say we no fit do the business. Wetin dey there be say this iron business wey we dey do, you go bring the iron, I go check am well well before I go come give you money. Okay. You go tell us how we go take dey make this money. Okay. Because as you see me like this, my body dey vibrate. Your eye dey. Let me tell you. Eh. Let me tell you. You know this Pabisco shop? E get some small small iron wey I pack by the side. You understand? So una go go carry am put for Mopol motor. You understand? I don tell the conductor. So dem go help us go carry am put for outside. E get where I tell dem make dem put am for outside. So now we go just take am from there. Fit see money. You understand? Is that all? That's all. That one dey easy well well. Make we dey go now. See, see, it is better we do it now. You understand? So that before this thing, evening, pepper don enter our hand. Aye!